Bueno, esta siguiente canción está en idioma quechua. Muchos de ustedes saben que en esta temporada es la época de lluvia en la cordillera de los Andes. Es una época propicia para que los jóvenes también puedan emparejarse, formar familias. Los jóvenes, mientras tanto, van a enamorarlas y van a cantarles coplas. Pero ¿qué pasa? En los Andes aún hay una costumbre, que el joven o las parejas jóvenes no pueden emparejarse porque sí. Las mamás, los abuelos les mandan a hacer ciertas tareas antes de que estos jóvenes se emparejen. Tareas como, por ejemplo, anécdotas, anda a traer agua en canasta, obviamente que va a ser imposible, pero es una anécdota que cuentan las abuelas, como a ellas les mandaban las suegras a traer agua en canasta. Entonces ellas tenían que ingeniárselas para poder recoger agua en un canasto. Y de eso trata este carnavalito. Con ustedes, Qori Canastita y Canastita de Oro. Sichus munawanki chayqa, canasta yakuta aysariway. Icha mana, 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 icha mana kuyaykichu, mamitay, icha mana wayniykichu. Icha mana, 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 icha mana kuyaykichu, mamitay, icha mana wayniykichu. Maqta paqya purallay, mamitay, maqta paqya puraway. Maqta paqya puraway, mamitay, maqta paqya puraway. Sarqana sarqay sara kasqan. Munani pasñaykita nispa. Takispa takayta niki. Waqaspaqa qan ripunki. Icha mana, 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 icha mana kuyaykichu, mamitay, icha mana wayniykichu. Icha mana, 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 icha mana kuyaykichu, mamitay, icha mana wayniykichu. ¡Vamos con las palmas! ¡Arriba todos! Mamitay, maqta paqya purallay. Maqta paqya purallay, mamitay, maqta paqya puraway, way, way, palomitay, qori, qori, qori canastitay, allqallay qari, way, palomitay, puka mayuchallay. Way, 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 palomitay, qori, qori, qori canastitay, allqallay qari, way, palomitay, puka mayuchallay. Qori canastitay, canastita de oro.